Paj, koj mus tom niam pog cuag seb niam pog cuag puas muaj nplooj ntim mov es kom niam pog cuag muab ib qho nplooj rau kuv ntim mov. Ces koj mus tom niam pog cuag tag no ces koj mus pem niam ntxawm Paj Cua na, es koj rau niam ntxawm Paj Cua tias nyab ua ntej mus rau pem tim peb cov teb tsawb tid lawm es kom niam Paj Cua lawv qab. Aw, ua ntawd os. No ces niag Paj ncaj qha mus rau tod, niag nyab niam ces mus txog rau tod ces cia li rau niag nyab niam hais tias, Es niam tais, kuv niam hais tias kuv niam ua ntej lawm es kom koj lawv qab no, es yog koj muaj nplooj ntim mov no ces koj ntim ib qho mov rau kuv niam thiab, kuv niam ua ntej lawm koj lawv qab no. Ua, koj niam ua ntej lawm? Kuv niam ua ntej lawm. Ua li ko es yuav ua li cas os, cas ho tsis tau ua ke, deb tag npaum li ntawd es tsam ib ntsis kuv caum tsis tau nws ne. No ces niam pog cuag ntim mov lwj ntim mov liam ces ua lwj ua liam ces tsuag tsuag tsam ib ntsis caum tsis tau niam pog cuag ces tsis tau luag thiab lauj. No ces Paj niag nyab niam ces ntim kiag mov thooj niag mov loj tsawv pov rhees rau hauv kawm cuag tsuag tsuag no ces ev khoom tsis tau puas yam ces sa lam daws tuaj mus caum niam pog cuag caum Paj niam lawm lauj, rau qhov Paj mus hais li ntawd ces hais tias Paj niam ua ntej rau tid lawm no ces rau siab ntso raws lauj. Ces Paj cia li los nyob kuj khuav tom kev no saib cov niag me nyuam ua si ev tes, cov niag me nyuam yaus ua si mas luag ib zag nriag tsheej plhaw tsheej plhaw saib cov niag me nyuam yaus. Cas tsis pom tsov tom ntawd los li kom nqa nplooj rau kuv qhwv mov no ua cas cia li ntsiag to tsis tsuag maj maj tsam ib ntsis lig mus tsis txog nram Nplog los mus txog nram Nplog nyob tsis nyob tsev tas lawm thiab ne. Paj niam tawm tuaj Paj ev tes qho saib cov niag me nyuam yaus ua si luag ib zaj ib zaj ib zaj. Paj, es koj mus nqa nplooj li cas na? Tsis teb li, xam xam xwb, cia li luag luag. Koj mus hais niam pog cuag koj puas nqa li nplooj rau kuv na has? Tsis laib a. Es cas tsis laib koj tsis mus hais los? Kuv mus hais kawg es koj hais li cas rau niam pog cuag es cas tsis nqa nplooj los na? Niam pog cuag puas muaj nplooj na? Xyov. Es xyov es koj twb mus nqa yog ua cas na? Es kuv mus hais rau niam pog cuag rau niam tais hais tias yog niam tais muaj nplooj ces tais qhwv mov rau koj na a. Ntuj Paj, Paj, es kuv hais koj hais tias kom koj mus hais niam pog cuag, yog niam pog cuag muaj nplooj ces nqa rau kuv ntim mov no es koj tseem mus hais li ko xwb. Es kuv twb hnov koj hais tias kom mus hais niam pog cuag, kom niam pog cuag muaj nplooj no ces qhwv mov kom ntau rau koj no ne. Niag tsov tom, kuv kom koj mus hais niam pog cuag muab nplooj rau kuv, yog muaj nplooj no ces rau kuv ntim mov no na, es koj tseem mus hais dab tsi li ko ne? Luag nyuj nyav tsis teb li los de tes nrho luag nyuj nyav xwb. Ces Paj niam li tuam phov nti rau tom niam pog cuag mus txog tod niag yawg cuas nyob tod, niag yawg cuas tias, A, niam pog cuag, es twb tias koj ua ntej lawm no, koj niam pog cuag rau siab ntso maj paj pawg ntso raws koj qab lawm, cas tsam no koj tseem txog ntawm koj, koj tsis tau mus los? A, cuam kuv niam tau mus na. Koj niam Paj tuaj hais rau koj niam pog cuag hais tias koj ua ntej lawm kom koj niam pog cuag qhwv thooj mov kom loj, muaj nplooj no ces koj tsis muaj nplooj kom qhwv mov rau koj thiab es koj ua ntej lawm lawv qab no lawm no. Ua yuav ntim mov ua lwj ua liam mas muaj peb cov niag txiv tub tshov mas paj pawg ntso tsam no ntshe twb txog puag tom dej ntxhee lawm os. Ua, niam pog cuag mus ua ntej, niam Paj tuaj hais li ntawd rau niam pog cuag los? Koj niam ntxhais tuaj hais sis ua nws, koj niam pog cuag kub tes kub taw mas koj niam pog cuag xa kawm thawv thawv ho paj pawg ntso mas ib plhaw ib plhaw tuaj mus raws koj qab lawm na, yog li ko mas ntshe yuav ua cas li lawm lauj, ntshe koj niam pog cuag hnov tsis zoo los ua cas lauj. Paj niam tuam phov ntws rov qab los txog, Paj nyob tib tug me loob laws ntawm qhov rooj, Paj niam khuv tsiav rau, Paj, es koj mus hais li cas rau niam tais niam pog cuag es cas niam pog cuag ho ua ntej lawm na? Es koj twb hais kuv tias kom kuv mus hais niam pog cuag, niam tais, niam tais qhwv mov es kom niam tais mam lawv qab es koj ua ntej lawm ne. Paj, Paj, kuv hais koj tias kom mus hais niam pog cuag muab nplooj rau kuv qhwv mov, koj mus hais niam ntxawm Paj Cua kom niam ntxawm Paj Cua lawv nyab qab mus tom teb, nyab ua ntej rau tom teb tim hav tsawb lawm no na, koj puas muaj pob ntseg na? Paj, Paj, cas koj yuav mus xuab tas npaum li koj, tsam no niam pog cuag dhia niam pog cuag ntshe niam pog cuag rau siab ntso raws kuv lawm xwb os. Es kuv hnov koj hais tias kom mus hais niam pog cuag kom niam pog cuag qhwv mov lawv qab qab no lauj. Ces Paj niam mam li ntim mov zoj zeeg ces sib raws pais lauj. Niam pog cuag rau siab ntso raws niam pog cuag, ho niam pog cuag los rau siab ntso raws niam pog cuag lauj. Niam pog cuag ntxhais ces xav tias niam pog cuag vauv ua ntej rau tod lawm ces sib zog khiav raws niam pog cuag vauv. Ho niam pog cuag vauv los hais tias tsam no kuv niam pog cuag nyab ua ntej rau tod, rau siab ntso raws ob tug sib raws sib raws sib khiav sib khiav sib khiav mus txog rau pom nram Nplog. Niam pog cuag ntxhais mas raws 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 tsis tau niam pog cuag tub, pog cuag vauv mas npau taws tas zaj tas zog, cas niam pog cuag no dag kuv es tuaj tsis tos kuv li thiab. Kuv twb xav hais tias nrog nws tuaj nyaj nws tos kuv no tsis tos kuv tau luag li. Ho niam pog cuag tub los cas niag niam pog cuag no yuav mus ruam tag npaum li, tseem ntseeg tso tom paj puas hlwb no tsis kam tos kuv li thiab. Ob niag sib raws sib raws sib raws yeej raws tsis tau tuaj mus txog puag nram Nplog. Niam pog cuag ntxhais, pog cuag nyab hais tias niam pog cuag, es twb tias koj tuaj ua ntej lawm no es koj ho tuaj rau qhov twg lawm cas kuv raws tsis tau koj li na? Nws yuav laj na. Kuv kom nws tsov tom paj ntawd tuaj hais rau koj hais tias yog koj muaj nplooj no ces muab qho los rau kuv qhwv mov, kuv tsis muaj nplooj es kom nws tuaj hais koj puas muaj nplooj xwb no na. Yog nws tuaj txog ces nws hais rau kuv hais tias yog muaj nplooj no ces kom kuv qhwv mov rau koj thiab, koj tsis muaj nplooj koj tuaj ua ntej lawm kom kuv yeej meem ntim mov lawv qab no na. Nws yuav yog niag tsov tom ko. Kuv tuaj mus rau tod ces Cua hais no ces kuv mam raws koj ib hnub nkaus no, kuv mam caum koj ib hnub no thiab tiag. Ob tug me sib raws sib raws pw ntawm ib hmo rov qab los txog, niam Poj Cuag ntxhais tuaj hais rau Paj tias, Paj, ua cas koj niam hais rau kuv, koj niam hais rau koj kom koj tuaj hais kuv muaj nplooj xwb es koj cia li dag kuv hais tias koj niam ua ntej kom kuv raws qab mas kuv raws raws koj niam ti nkaus nram Nplog tsis pom koj niam na. Kuv hnov niam hais tias kom tuaj hais koj kom koj lawv qab na. Nws yuav yog koj mas xuab hwm rau Paj los.